Evet arkadaşlar, oyuncuyu seyreden herkese merhaba. Bugün sizlere Wolfteam Rain Hack'ten hata alanlar için yardım etmek istedik ve yardım edeceğiz. Şu hatayı alanlar çok varmış. Biz de bu hatayı çözdük. Şimdi size göstereceğiz. Şu hatayı alanlar driver has failed to light hatasını alanlar için göstereceğiz. İlk önce Google'ımıza girelim. Şunu yazıyoruz. Projes hack indir. Evet. Şöyle bir siteye girdikten sonra şuna basıyoruz. Projes hack indire ve iniyor. Ben altta linkini vereceğim daha kısa yolla indirmeniz için. İndikten sonra buraya çıkart yapıyoruz. Evet. Şöyle bir şey var. 32 bitler x86'ya girsin. 64 bitler x64'e girsin. Benim x 32 bit olduğu için x86'ya giriyorum. Bunu Windows XP'ler aç olarak açsın. Windows 7'ler de yönetici olarak çalıştır yapsın. Açıyoruz. Böyle bir site geliyor. Ekran geliyor. Hemen sereceğiz. Bakın şurada basıyoruz. Buradan o hatayı alanlar için injektör buluyoruz. Ben de yok. Ben hatayı almadığım için. Evet, o hataya gelenler için burada injektör var. Onu bulduktan sonra basıyoruz ve delete yapıyoruz. Siliyoruz onu. O kadar. Sonra hilemiz çalışıyor. Bu kadardır arkadaşlar. Herkese iyi günler. Sayfamıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin.